Hmm? Kamu kenapa, San? Batuk? Tumben-tumben kamu batuk. Ih, iya nih, aku juga nggak tahu kenapa tiba-tiba aku batuk. Sepertinya nih gara-gara nungguin kamu deh 2 jam di pohon ini, di bawah pohon maksudku. Jadi kamu mau nyalahin aku nih, gara-gara kamu batuk. Tidak ya, tidak. Uhuy. Enak saja kamu bilang aku telat datang. Aku tuh buru-buru tahu dari rumah ke sini cuma untuk temuin kamu. Coba kamu lihat ini sudah jam berapa ya? Jangan banyak alasan deh kamu. Kamu nggak buru-buru ke sini, tapi kamu lambat-lambatin diri untuk sampai ke sini dan aku terbatuk-batuk, terbohok-bohok. Huhu. Tapi ya sudahlah, aku maafin kamu kali ini. Ya nggak apa-apa deh. Lain kali aku yang telat. Nah begitulah baru temanku. Kita kemana nih San? Aku ya ada nih bawa yang kamu minta itu. Yes. Makasih ya. Kamu memang temanku satu-satunya yang paling baik sedunia. Kira-kira di mana ya kita buka itu yang aku minta itu? Kamu belinya di mana? Nanti kasih tahu aku ya, harganya berapa, terus aku harus bayar berapa ke kamu. Kamu kasih diskon kan untuk aku. Eh, tunggu. Tadi kamu bilang apa? Diskon? Apa suaraku tadi kurang jelas ya? Kamu sampai nggak denger gitu? Milik tehe. Kamu yang ngomong kok tanya kali ke aku.